Twataahireho gamwe omu mashomero kureeba okuhuumurika kw'abeegi oku kwagyenda. Omu mashomero aga, abaana baahuumuruka baaba bari bakye. Shaba abazaire eizooba eri ery'okubanza, omwana mutware omukwatse omu mikono omute omu mikono y'abeegyesa. Ahabw'okuba ku orikuba otamuhikizeyo, abamwe naabaasa kutoora omu muhanda ogundi oshange obundi yaatungirayo butandu nainga yaatungirayo ebindi bizibu. Mbwenu kikaba kiri kirungi waamukwatsa abeegyesa, waamukwatsa eishomero. Omu mashomero agamwe, twashanga abeegyesa baatandikire kushomesa abeegi. Mugume Nathan ori mukuru wa bakuru b'amashomero ahabw'orurembo rwa Mbarara kandi ori mukuru w'eishomero rya Mbarara Junior yaashaba abakuru b'amashomero kutaho enkoragana nungi n'abazaire obutoosha. Kwonka abaana k'okuhuumurika omu bwire, hati baza omu ishomero barimanyiira kare batandika n'okushomesa, abashomesa bashomesa kare, abaana batandika kushoma gye bukiri kare. Kandi omwana ku akutandika bukiri kare, atandika n'abandi bareka kumutsiga. Bamwe omuri bakuru b'amashomero nibagira ngu omuze gw'okukyerereza abeegi okuhuumuruka ti murungi kandi ngu gushemereire kurekyerwa aho. Kwonka hati ku akukyererwa omuka, nikimanyisa ngu naakushanga baamusigire kandi ebi turikushomesa nibigyenda nibyombeka aha bindi, they build on each other, ni spiral curriculum erikugyenda neeyombeka aha ndiijo. So ku akuba baamusigire nikimanyisa ngu naakubura kandi aburire kimwe completely. Oku orayongyere kumukyerereza, nikwo arayongyere nawe obundi kwija kugira ebi yaamisinga, kandi ekyo eki yaamisinga eri izooba nikyo akaba oshanga kyamuafekitinga. Okucondooza kuruga omu kitongore ky'eby'obwegyese nikworeka ngu ebicweka 45 by'abeegi abarikushomera omu mashomero g'omu byanga tibarikuhuumurikiraho eizooba ry'okubanza. Omu gandi makuru abavugi b'ebiiruka omuri Mbarara nibetomboitira omubaro mukye gw'abeegi abahuumurika kandi nibagira ngu tibaakora kurungi nk'oku batwire nibakora emyaka endiijo. Rwayo tikibadde nnyo ng'emabega bwe kibadde. Ebiseera nga bino twabeeranga ne jaamu mu Mbarara nga nga tolina woyinza kuyita nga ne bw'oyingira mu paaka abaana bajjudde buli wamu wonna, amakubo gajjudde, takisi zeekutte naye nga leero kyawuseemu. Okuva nogenda e Kabwe siringi kanaana mutwalo, okugenda e Bushenyi era mutwalo gumu bbiri mutwalo naye nga ate gwandibadde ku mitwalo ebiri naye olwokuba nti sente teziriiwo abazadde tebalina sente ebintu bibasobedde bali awo bali sitiramu. Naye nga okusinziira nze kyendabawo esaawa zino kirabika batambula mu biwagu olw'esente obutabaawo. Omuzadde sente zafunako be baana basooka okutwala. Ahabwa TV West, ndi El Akiza na Ali Waswa.